Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes satu. Arè mulai bâdâ masalah berarti la. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon misalla mangkèn nèka bânnya' orèng ècapo' virus corona, ada yang juga mengatakan penyakit ta'un, èngghi napa bhunten? Tidak hanya terjadi di Madura, neng è Jhâbâ nèka biyasa ampon. Bânnya' orèng matè samangkèn. Caranya bagaimana? Bukan berarti kita semakin takut pada penyakit, bukan takut pada virus, sè pantes abâ' tako' dâ' ka Ghustè Allah. Semakin banyak kematian, maka semakin banyak ayo kita dekatkan kepada Allah Subhanahu. Sè andi' nyabâ, Allah. Sè andi' odi', Allah. Sè aberri' rajhekkè ka kaulâ bân sampèyan, Allah. Caranya bagaimana? Ayo, semakin banyak penyakit, semakin banyak virus, semakin ayo kita dekatkan kepada Allah. Dengan cara apa, Kiai? Perbanyak baca sholawat, yang kedua perbanyak zikrullah, zikir kepada Allah. Para rabu, kematian akan menjemput kita. Walau tanpa adanya virus corona yang bermutasi dari Delta ka macem-macem arèya. Bânnè polana ghânèka tok. Sebelum ada virus corona, kaulâ tanya ka sampèyan, bâdâ orèng matè napa bhunten? Ollèna sè bânnya' kobhurân ro bânnè ollèna corona malolo. Èngghi napa bhunten? Lalu kenapa ketika kita dihadapkan kepada virus kematian nga' mangkèn abâ' jhân tako'? Ampon, non. Kaulâ bân sampèyan tako' ta' tako' ka matè, pastè matè, bhender? Mencari mati tidak boleh, takut kepada kematian juga tidak boleh. Tako' ta' tako', mestè matè sampèyan. Ngèrèngè matè, weng-ghuweng matè, èngghi napa bhunten? Ajâm matè, bèbè' iyâ matè, manossa bhâkal, kullu syai'in halikun illa wajhah, bahwa segala sesuatu akan mengalami kehancuran illa wajhah, kecuali Allah. Lalu caranya bagaimana? Tako' ka matè ta' ollè, Pak. Sampèyan, bah, tako' ka matè, buru ka ka'emma. Buru ka ka'emma sampèyan. Yâ, ghulâ entar ka Jhâbâ bânnya' orèng matè, ka Madhurâ jhân bânnya' orèng matè, buru ka dâ'emma. Yâ, la tompo' bhâi torè. Sè èkatako' sèttong, sè èkatako' sèttong. Matè tako' tidak mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu. Yang kita khawatirkan cuma satu, matè tako' ta' ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng. Kalau kematian itu pasti, Pak. Bâdâ sè matè tabra'an, bâdâ sè matè ju'-toju', bâdâ sè matè karna sakè' kaadâ', bâdâ sè matè ras-bârâs. Bhender napa bhunten? Karena kematian tidak harus menunggu segalanya. Orèng lempo matè, apa polè sè koros? Èngghi napa bhunten? Arè dhâng-kadhâng sè lempo matè kaadâ', sè koros cè' dhâddhina bân malaèkat. Arapa? Ta' ècabut matè dhibi'. Para hadirin, sè soghi matè, bhender napa bhunten? Abâ presiden matè, Pak. Apa polè hanya gubernur dengan bupati? Jenderal matè, Pak. Apalagi hanya pasukan hansip dan di bawahnya. Sè soghi, Pak. Kemarin ini, tadi, orang terkaya yang punya Ferrari luar biasa banyaknya. Dia punya pesawat jet pribadi. Dia pengusaha batu bara, Pak. Mon sè nyama mobil Ferrari nèka atosan, Pak. Tidak lagi Harley Davidson. Matè. Soghi matè. Apa polè sè jhâ' la neggu' orèng mason bân arè rèya. Orèng jhâ' la tadâ' orèng serghu' bân arè. La dâ'remma carana? Gabung saja pada jam'iyah sholawat nèka, napa bhunten? Polara sabâ' jhubâ'na abâ', ghulâ bân sampèyan ollè syafa'atta Rasulullah. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi'iznih?" Lalu siapakah kelak yang bisa memberikan pertolongan tatkala pertolongan itu kita butuhkan? Tidak ada yang bisa membela dan membantu kita. Semua nabi tadâ' sè bisa kecuali Rasulullah sallallahu alaihi. Sabâ' jhubâ'na abâ', polara mon akebbi' maca sholawat, mè' ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Sabâ' jhubâ'na abâ', pola ghi' paghi' èangkès bân èako dan èkapolong sareng Ghustè Kanjeng Nabi neng sowarghâna Allah. Sidanan. Pamoroh mana suaranya? Sidanan Nabi, sidanan. Ya Rasulullah. Sidanan Nabi. Sidanan. Allah, Allah. Habib Umar. Habibin Nabi. Habib Umar bin Muhammad. Siapa yang cinta, siapa yang cinta kepada Allah? Siapa yang rindu, siapa yang rindu pada Rasulullah? Hadirilah majelis sholawat At-Taufik. Hadirilah majelis sholawat At-Taufik. Sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi. Sidanan Nabi, sidanan Nabi. Sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi. Habib Umar bin Muhammad, Habibin Habib Umar bin Muhammad. Semuanya ya, Yang keras semuanya, Pamoroh, mana suaranya? Ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Ya Rasulullah, ya Habiballah. اشفع لنا يا رسول الله، اشفع لنا عند سكرة الموت، اشفع لنا عند القبور، اشفع لنا في يوم الزحام يوم القيامة يا رسول الله، اشفع لنا جميع الحاضرين يا رسول الله، يا رسول الله. يا نبي، يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي، يا نبي. جئت بالبرايا بالشرع المبين، تنشر الهداية بين العالمين. جئت للبرايا بالشرع المبين، تنشر الهداية بين العالمين. Semuanya, اشفع لنا يا حبيبنا. Yang keras semuanya. اشفع لنا يا رسول الله. Berikan kami semua syafaatmu ya Habibullah. Ya Habibullah. Akui kami sebagai umatmu ya Rasulullah. يا نبي، يا نبي، يا رسول الله. يا نبي، يا نبي، يا نبي، يا رسول الله. وهذا مطلبي يا رسول الله. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل. Yang keras semuanya. يا رب صل عليه وسلم. Allah, اللهم صل. يا رب صل. Kita suruh.